Wis. Bayar larang nah. Eh, makanya. Dadi jeg yang tumbén nepuk cang yang kija gén put né. Malu baju petang sih malu tepuk ya nih, enggak? Sing dong maksud sesai né pidan kija. Nang anu dadi maklar biasa. Oh, maklar tanaman, éng. Oh, maklar anu, maklar tegal maksud dia, éng. Maklar apa? Maklar oyo. Ah. Misi maklar oyo man. Sing ya misi maklar. Salah do check in, check out tuh maklar pengelar tuh. Yang wah pengelar tuh terus mana saya ben. Salah do cewek-cewek tuh wah mau check in, check out tuh. Yang endang hal tuh. Dia nak ngalih gaé lebih ya, cara jani lantas sing kena ban. Au yang rahayu ya barang. Sing rahayu dong sing wayan nani masih mau foto ada. Adi timpal diurus dia. Amat kena timpal enggak? Kamu ditunang sisi lewat sing mangada. Timpal urus itu. Rencana orang rahayu. Rayu, rayu. Jani lantasan mesiat-mesiat ini tuh apa tuh artin tuh ya? Ah, bangun nak mesiat, yang teramang tuh udah turus. Raga wak dadi panjang nak mula tugas beten, engkén di Sudarman itu nak apa dan agung. Titah tuh patut jalanin. Au ya, au. Ayo dane engkén metu kadung biak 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 bang lantasan. Dia udah tuh tinggalin di wasit di sangkal bayi modal jaga. Ratu Sangkala Bhairawa, Ratu Werangan, Wano Pande sami kalangan. Pupa, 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 pupa. Pupa, mana juga pupa. Prima sini. Agung dosa kurang pati kamu. Ya tengong marang Kala Bhairawa ya, ya tansah. Ngong wadua utusan, ngong utus banyak-banyak raksasa. Saling ke kita manusia tapuan, raksasa juga tapuan. Waniya mangadang, ngong pinaka duta sri sirang Dewi Durga, yaya tansah marajaya ngandika para sanak, yaya amet kakangmu Yudhistira. Ring ni Yudhistira. Warah, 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 Krishna mawan kuyin tanpa ri penyah balas jogal. Kala Bhairawa dusta ampura. Kala Bhairawa genggur suaran. Maperih. Siaku pangadi itu. Beh. Pang sing cara apa kadén kamu aku kena bohong. Wakaken calinganta Kala Bhairawa. Ya namone kawisesan cai bah ngawukang yadnya. Siaku Bima Sena Arya Werkudara pinaka pamadi gunang penemu. Petalang patin para sanak-sanakku. Setonen aku mati mara. Mara cai ngidang mati aku. Wah. Apa warah Bima? Mapelih petalang pati muang sanak kita mangkana itu. Kewala laki dak si gede. Centok akena kawisesan. Lah kena intan kalau mati pun kedua. Wah, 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 wah. Kalau bé rauh kan alaranmu, terima di saluar danan ya dia. Sing kénkén. Kadén emas getih. Jiwa pada mana kala Bhairawa. Apa kacon Bima, apa kacon dengan ika? Woi! Panah kut-kut ngong sing kénkén. Marang ké Bima sing marang ké. Lawan, lawan. Ayo tuh Pak Bos, Pak Bos jadi masalah. Oh, siteng masih Bima, bah aku do bolah. Néh, pilihin uli dija jalur. Uli terasku malu jalur. Bah, bah, bah. Arah sing masuk néh, duri antem po aé. Bén. Bén. Popap, kalau kan tuh popap. Déi. Mati jani cai kalau bilang, hei. Waduh. Jani gandéng cewek, hei. Wanén masih Bima gedénan kepada Bang, ya. Ih, kalah siapa kelah? Tuh. Untuk tu sakti pidan tu malu tu. Semengan tu makan nasi. Begitu ngerokok ngopi, kopi mecampur ben berserbuk besi kuning. Gitu kan nyanan kadi jeg bisa mati ya. Gitu bolon Pandawa tu. Kantongné paling méh luung ya né. Cing maka kan di sini. Aduh, siap dan cicing né bakat tuh. Tuh. Politik mengajarkan tiang berkoalisi jatuh tu menang, tiang harus menang. Itu pemerintahan tiang tu. Kaning teka jeg terus siap ya. Mati tu. Singgungan tu. Tiang jadi tu, merugi tiang. Duh. Waratu, waratu sesuunan niki. Kelan cai ngorahin titiang yén suba iraga malaksana alo-alo kan masih tepuk. Kéwala yén iraga malaksana ayu-ayu masih tepuk. Ila-ila dahat aratu. Ngematiang anak ané tusing ngelah pelih, anak ané tusing ngelah dosa. Apa buin iraga sentimen pribadi ya sing ngada masalah ya raga do bakat ugan jani nyanak. Ila-ila dahat. Reh kening to yasa kirtiang raga ratu. Pang sida iraga mapahayu di jagat swadarma raga. Iraga lekad nak tundén koné menikin papa neraka engkén jejaran mataki-taki bening to ala iraga pidan. Ni ratu balik lén lantas. Mati Ida Sang Kala Bhairawa nang mati. Aduh mati. Lananang orin kén cai, yén cai malaksana jelék-jelék masih katepuk. Yén malaksana melah astungkara rahayu masih katepuk. Nanang suksma. Nala ring para lantasan semeton mriki dahar iraga ngayah nak makejang onyang bates. Bates nang iraga bates. Apa bates nang? Waktu galah. Cariang malu satua kedini muni menjadi malu merdah. Pangaptin nanang ring para semeton mriki ring ayunan dumugi kena rahayu dirgahayu dirgahayu. Yén muni panyanggra panyapa nanang nak kalaning nanang ikatunan belog ngaturang ayah. Kasanggra olih para pamujuk dané kasuciang jero mangku dané manggala-manggala klian napi pokok nanang suksma. Kanggoang malu muni satua lan jani malu carikang merdah. Moga-mogi benjang pungkur malih wawanin panak madik nyemet apa dan semeton nyama nanang mriki. Pada kena rahayu rahajeng. Nanang galang uli di Désa Anyar, manis saget ngalih wayang telepon di nanangnya. Aw, aw. Nala ring sajeroning nanang aturang ayah pastika lan sampun. Pastika nang, pastika akéh kekurangan nanang, kekirangan nanang. Nanang mara melajah tu sing apa jane ada di awak nanang. Mula nanang maserah kalangan ngaturang ayah. Nanang dibantu oleh orang-orang hebat, nanang harus kembali ngaturang ayah. Karena kita pengolekian nanang itu. Iraga nak makejang ayah itu. Aw. Dumadak nu badik pada kena lan rahayu semeton nanang riki ring ayunan. Menawi ta wénten minakadi atur laksanan titiang. Rinat kalaning lan sedurung titiang muah ngwayang ring riki. Ngawinang para semeton nanang saling arsa minab aksamanyang. Naler majalaran ring atur ayah titiang puniki dumadak dumadik prasida aratu sesuhunan agung sané maparahyangan iriki, mapamijayang taksu ring sikian nanang naler para semeton pada kenak rahayu rahajeng, punika naler pangiring-pangiring nanang ceka gong mangda cetata maninyah ngiringang nanang. Awau. Menawi tan apa danta wicara sané nénten manut ring ati, aolan disuksmayang, tiang kantun mlajah. Nah, sareng sesengak kebo lantas galah jani boteng galah, boteng galah lan Klungkung Semarapura. Klungkung Semarapura nangkirang langkung nanang nunas geng pangampura. Kanggoang teka dini malu sampun kedah binyang pungkur malih wawané. Om Santi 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 Om. Lan kini kang awak.